tipe bestämt. Naken Samikan. Kina typte. Vadå? Du är rande. Adam Kianaken. Vadå? Du är rande. Det typte. Soy saatinan suyan soyupte kin yaparken oyupte kin tan yamatte. Okej, nummer bit. Uit. Nummer bit. Okej. Amonga yonge bip. Toykanga tayakan yonupte. Vadå? Du är rande. Kısakne odan yanı kim attı? Yongancı. Japon bir. Japon oyayı. Yanı diyeceğim. Tamam.